Ya. Jadi dia menyia-nyiakan ya, sisa umurnya untuk suatu kelalaian. Mestinya ayyagtanim fihi ma baqiya minal umuri. Mestinya dia ya segera memanfaatkan ya Ramadan yang datang itu dari memanfaatkan sebaik-baiknya sisa waktu dari umurnya untuk meraih ya maghfirah, rahmat dan juga keberkahan bulan Ramadan. Nggih. Mekaten nggih mila wonten doa nggih teng wulan Sa'ban niki ngadah-ngadahaken doa Allahumma salimni min Ramadan. Nggih. Allahumma salimni min Ramadan. Ya Allah mugi kula dipun dumbukaken wonten wulan Ramadan. Wa salim Ramadhana li. Wa salim Ramadhana li, dan sampaikanlah Ramadan ya untukku. Wa tasallamhu ya, minni mutaqabbala. Wa tasallamhu minni mutaqabbala. Dan ya, mudah-mudahan ibadahku nanti di bulan Ramadan ya menika dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang terhormat Bapak Marsono, Bapak Haji Marsono selaku Ketua Pengajian Al-Mutakin Turpanca beserta pengurus, Bapak Ustadz Haji Marjuki yang akan mengisi tausiah hari ini, serta Bapak Ibu sekalian jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Sebelumnya marilah kita senantiasa panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala bahwa pada hari ini kita masih diberi kesempatan, kesehatan, kekuatan dan nikmat iman Islam sehingga kita bisa berkumpul di sini dalam rangka tholabul ilmu. Untuk itu marilah kita ikrarkan bacaan tahmid Alhamdulillahirabbil alamin. Tentu saja sholawat dan salam kita haturkan kepada junjungan kita Nabi Agung Muhammad SAW yang kita tunggu syafaatnya di yaumul kiamah nanti. Marilah pada pengajian hari ini yang akan diisi oleh beliau Bapak Ustadz Haji Marjuki, kita awali dengan bacaan basmalah dan kita lanjutkan dengan bacaan Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Raditu billahi robba wa bil islami dinna wa bi muhammadin nabiyya wa rasulah. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin. Monggo kepada Bapak Haji Marsono untuk membawakan juz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo kita lajengaken nggenipun sinau maca juz amma insyaallah surah At-Takwir ayat 6 dumugi 11. Halamanipun ingkang abrit 707 ingkang ijem sewidak 7 nggih
ingkang ijem 7 dosa nggih. Kan diwiwiti ayat 6 dumugi sedasa ngeten mawon. Sampun nggih. Kalau awali At-Takwir nggih, At-Takwir ayat 6 dumugi ayat 11. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa idal biharu sujirat. Sujirat ngene nggih. Niku tak ipun tak hames wonten ban gembes. Nggih. Ya, agak sareng-sareng. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idzal biharu sujirat. Ayat 7. Wa idzan nufu 2 harokat. Nggih. Wa idzan niku dipun idghamaken. Wa idzan nufus sujirat. Enggak. Wa idzan nufus sujirat. Kalau sing bantu. Idzan nufus suzu nggih. Su 2 harokat. Zu wijat. Enggak. Wa idan nufusul zuwijat ayat 8. Wa idal mau'udatu su'ilat. Wa idal mau'udatu su'ilat ayat 9. Bi ayyi dambin qutilat. Oh nyaklo ngagem kok enggak. Bi ayyi dambin qutilat ayat 11. Wa idzas suhufu nusyirat. Lati metundung ngagem sin enggak. Wa idzas suhufu nusyirat wangsul saking ayat 6. Monggo tawud. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idzal biharu sujirat. Wa idzan nufusu zuwijat. Wa idzal mau'udatu su'ilat. Bi ayyi dambin qutilat. Wa idzas suhufu nusyirat. Sampun dumugi ayat 11 menika meratelaken kawontenan benjang ben. Kapan kula mboten mangertos, kula jenengan mboten prisa kapan anggenipun kedadosan menika. Nggih menika yen to ayat ingkang setunggal kalian nenggo Ustaz. Ayat setunggalipun niki kabar nek kiamat. Niki kabar kiamat niki. Nek kabare pun nek kiamat sampun napa dereng? Dereng nggih. Kapan kula jenengan mboten prisa. Ning kabar sampun wonten, pratandanipun sampun wonten. Yen menika sampun kedadosan mekaten menika tanda-tanda yen badhe kiamat. Ayat ingkang kaping sepisan. Mriki berdiri bulu romaku. Idza syamsu kuwirat. Nalika srengenge digulung. Oh srengenge kok diluntung niku pripun niki? Ateges gelap gulita, tidak ada sinar sama sekali, atau kemungkinan malah lebur, hancur lebur, ngaten nggih. Niku idza
lati mecucu. Nek mboten mecucu dados sin. Oh sampun. Alhamdulillahirabbil alamin. Rasida matur akeh. Budi. Sampe niku ngatur. Alhamdulillah al-ustaz sampun rawuh setunggal ayat kemawon bejang kita lajengaken mekaten. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa imamul muttaqin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina ajma'in. Amma ba'd fa ya ibadallahi usikum bitaqwallahi faqad fazal muttaqun. Qad qala ta'ala a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Shadaqallahul azim. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa amalan mutaqabbala. Allahumma inni as'aluka al-huda wa tuqa wal afaf wal ghina. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Dumateng para sesepuh pinesepuh, para alim ingkang tansah kula takzimi, bapak-bapak, ibu-ibu, sederek-sederek muslimin wal muslimah rahimakumullah. Alhamdulillah wonten enjang menika kita sedaya tasih kaparingan inayah inggih pitulungan saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Kita sedaya saged hadir wonten majelis pengaosan rutin menika. Mugia kehadiran kita sakmangke dipun lebetaken setunggal amal ibadah ingkang badhe dados wasilah kita saged wilujeng gesang wonten alam donya menika dumugi ing alam akhirat. Salawat dan salam mugi tansah kunjuk atur dhateng Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dhateng keluarganipun, para sahabatipun, para tabi'in lan tabi'ut tabi'in. Jamaah pengaosan rahimakumullah, nikmat ingkang kedah kita mangertosi dan kita harus selalu menyadari bilih nikmat ingkang ageng kita tasih dipun paringi wekdal kesempatan. Napa malih kita ugi saat menika pun mlebet wonten wulan Sya'ban, fa insyaallah dinten Jumat menika pun mlebet nisfu Sya'ban, pertengahan saking wulan Sya'ban. Kita dipun paringi kesempatan saged manggihi wulan Sya'ban menika inggih kesempatan ingkang ageng sanget, nikmat ingkang ageng sanget. Kita dipun paringi wekdal lajeng dipun tunda ajal utawi kita dipun tunda anggenipun mlebet wonten ing alam barzah. Inggih tasih kemawon dipun paringi wekdal kesempatan gesang menika inggih setunggal nikmat ingkang ageng sanget. Napa malih menawi sakmangke kita saged mlebet wulan Ramadan. Fa insyaallah menika kalebet rahmat, hidayah, taufik lan ugi inayah, ugi keberkahan saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Mila monggo kita tansah mensyukuri nikmat-nikmat menika kanthi nglafataken kalimat tahmid Alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat dan salam mugi tansah kunjuk atur dhateng Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dhateng keluarganipun, para sahabatipun, para tabi'in
lan tabi'ut tabi'in. Ada seorang ulama yang namanya Abu Bakar Az-Zuhri rahimahullah. Beliau pernah memaparkan adanya perkara-perkara yang wajib kita waspadai, yakni salah satunya adalah at-tahawanu bil amri idza hadhara waktuhu. At-tahawanu bil amri idza hadhara waktuhu. Kewajiban telah datang, kita tidak siap untuk menjalankannya. Niki ampun ngantos. Artinya harus kita waspadai bahwa sebentar lagi kita akan mendapatkan bulan yang penuh dengan keberkahan. Ada kewajiban-kewajiban dan ada pula fadilah-fadilah yang begitu besar yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Adapun kemudian kalau kita tidak mempersiapkan diri, melalaikan dan juga tidak melaksanakan apa yang diwajibkan, mila menika termasuk bagian ingkang kawastanan at-tahawanu. Kewajiban yang kemudian dia menyepelekannya dan tidak menjalankannya. At-tahawanu bil amri idza hadhara waktuhu. Niki wonten kitab Bada'iul Fawaid dipun tingkasaken pilih kelemahan seseorang, terutama orang Islam itu adalah ketika dia disampaikan waktunya atau diberi kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk melaksanakan suatu kewajiban dan dia mampu, waktunya ada, diberi kesehatan tetapi tidak mau melaksanakan. Maka kita tentunya harus mulai saat ini, bahkan di dalam riwayatnya para sahabat menika anggenipun mengadakan persiapan luar biasa. Setelah Ramadan berakhir, para sahabat selama 6 bulan menika ndedonga tansah nyuwun dumateng Allah SWT supados ngibadah Ramadanipun dipun tampi. Sampune 6 bulan niku lajeng 6 bulan berikutnya berdoa terus supaya dipanggihaken teng wulan Ramadan. Kanu yad'una Allah sittata ashuri antuballighuhum syahra Ramadan. Thumma yad'una Allah sittata ashuri ayyataqabbalahu minhum. Jadi 6 bulan sebelum Ramadan niku pun nyuwun berdoa kepada Allah untuk ditemukan dengan bulan Ramadan. Nanti kalau Ramadan berakhir, 6 bulan berikutnya niku berdoa supaya diterima ibadahnya. Ini kebiasaan sahabat, berarti Ramadan itu adalah suatu bulan yang paling diutamakan. Karena itu merupakan perwujudan dari mengharapkan rahmatnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kita sangat ingin selalu diberi rahmat oleh Allah SWT. Oleh karenanya, di sebagian bulan-bulan persiapan itu, bahkan dimulai dari bulan Rajab, onten ulama ingkang naminipun Abu Bakar Al-Waraqat Al-Balkhi rahimahullah, ngendikaken sahru Rajab sahru lizirai. Wulan Rajab nika wulan kangge nenandur, bulan untuk menanam. Wa Sya'bana sahru as-saqi. Bulan Sya'ban menika bulan kangge mengairi. Istilahnya upaya untuk menumbuhkan tanaman itu. Wa Ramadan sahru hasadiz zira. Bulan Ramadan nanti sebagai bulan untuk memanen. Maksudipun sudah biasa untuk menikmati suatu amalan, suatu perbuatan yang mengikuti syariat, baik yang diwajibkan ataupun yang disunatkan. Bahkan disebutkan pula oleh sebagian ulama as-sanatu mithla sajarah, bahwa 1 tahun itu seperti 1 pohon. Wa syahru Rajab ayamu tauriqiha.
Bulan Rajab itu adalah bulan untuk menumbuhkan daun. Bulan untuk menumbuhkan daun. Artinya pun disebar winih, yuk bagaimana upaya daunnya bisa tumbuh dengan baik. Wa Sya'bana ayyama takri'iha. Wa Sya'bana ayyama tafri'iha. Dan Sya'ban itu upaya untuk menumbuhkan dahan-dahannya, ranting-rantingnya. Sehingga wa Ramadan ayyama qatifiha. Kemudian Ramadan adalah bulan untuk memanen. Bulan untuk memanen. Apa yang dimaksud? Wal mu'minu qatafiha. Orang-orang beriman itu memanennya karena kemudian sudah upayanya paling tidak dimulai dari bulan Rajab. Bulan Rajab. Sehingga di bulan Ramadan itu sudah terbiasa apa yang disebut dengan saum, apa yang disebut dengan sholat malam dengan jamaah tarweh. Kemudian tilawah Quran itulah yang paling banyak dikerjakan. Karena Ramadan adalah syahrul Quran. Ramadan itu bulan turunnya Al-Quran. Menawi Kanjeng Nabi ulan Ramadan khusus menika anggenipun deres Quran, mengulang hafalannya dan menghatamkan Al-Quran ingkang nyimak malaikat Jibril. Malaikat Jibril. Para imam madzhab termasuk yang paling kita kenal inggih menika Imam Asy-Syafi'i. Dalam satu bulan Ramadan 60 kali khatam. 60 kali khatam. Niki nek mboten hafal Quran mboten saged, Bu. Mboten saged. Kula tanglet kebetulan anak saya yang barep nggih hafal Quran, anak saya yang kelima juga hafal Quran, kemudian istri saya juga hafal Quran. Itu 1 juz berapa menit paling cepat. Nah, sedang simaan niku paling cepat 15 menit. Paling cepat. Menawi sinten Gus Bah niku nate criyos Mbah Harwani. Niku ingkang gadah sanad hafalan Quran ngantos dumugi Imam Asy-Syatibi, 1 juz itu hanya 5 menit. Menika 1 juz hanya 5 menit. Itu kenapa kok begitu cepat? Nggih keranten pun biasa menghafal, biasa membaca Al-Qur'an, apalagi pun paham, Bu. Sedaya 30 juz niku pun paham tafsiripun, ngertos maknanipun. Benten kalih piyambak. Dan kebanyakan dari karomah-karomah aulia Allah, wali-walinya Allah menika wekdal-wekdalipun kados benten kalian piyambak. Waktunya berjalan niku nggih 24 jam dalam sehari, tapi dalam merasakannya niku kados benten kalih piyambak. Termasuk wekdal kangge kita sing paling dangu, paling suwi niku lak menjelang maghrib nggih, Bu. Kalau bulan Ramadan, nggih. Padahal biasanya nek dhewe krungu adzan niku lak kaget nggih. Kaget. Kok ujug-ujug wis adzan. Kaya-kaya ora diarep-arep, nggih. Kok ya wis adzan ya. Mboten jarang sanget, nggih. Mboten sami ngendikaken alhamdulillah isih diparingi kesempatan wekdal kangge jumenengi salat, nggih. Niku bagian tanda orang-orang yang khusyuk adalah khusyuk dalam salatnya. Itu ciri-cirinya nanti ada sekitar 33 hal. Di antaranya ketika mendengar adzan itu bersyukur kepada Allah saat itu masih diberi kesempatan untuk sholat. Terutama kangge bapak-bapak kangge sholat jamaah. Nah, artinya waktu-waktu saat menjelang berbuka niku nek dhewe ngraosaken lak kados dangu nggih. 5 menit niku koyone suwi banget gitu. Nah, saat mustajabahnya doa, saat kita tekun khusyuk beribadah kepada Allah. Dan saya Bu mangke cobi dipersiapkan. Terus pundi carane menawi badhe menyiapkan takjil untuk berbuka. Niku paling boten 15 menit
atau setengah jam sebelum maghrib sudah siap. Sehingga waktu-waktu itu kita bisa berkumpul dengan keluarga untuk banyak berdoa kepada Allah. Karena saat menjelang berbuka niku waktu mustajabah. Waktu diijabahi doa-doa kita. Bahkan peribadahan itu dinilai kekhusyuannya sangat khusyuk pada saat itu dengan pahala yang berlipat. Ning biasanya pun nggih ibu-ibu bekerja keras bahkan berpikir untuk mempersiapkan takjil niku pun milai zuhur. Ba'da zuhur niku pun ngerancang. Mangke racik-racik ngantos ya pun maghrib mawon kadang-kadang tesih dereng rampung. Nggih niki mugi-mugi sak mangke saged dipersiapkan. Jangan mencari jenis makanan-makanan, mempersiapkan jenis makanan yang terlalu banyak menyita waktu. Mila Kanjeng Nabi nyontohaken nek buka niku kurma, gitu. Roti, manisan, utawi minumnya ya susu, ya, utawi mangke air putih, ya air putih. Jadi tidak seperti daerah kita ini yang masya Allah, kudu warna-warna. Ya. Jadi apa yang telah dicontohkan oleh Rasulullah berkenaan dengan waktu-waktu yang sangat berharga itu, kita kalau ingin itibak sunnah ya berupaya untuk mengamalkannya. Maka waktu-waktu yang kalau kita sedang tekun beribadah itu sepertinya lama sekali, gitu Bu. Jane podo, hitungane podo. Ning saat tekun ibadah, niku koyone kok dangu sangat. Mila kados ngaten menika para aulia Allah, orang-orang yang ahli ibadah, niku diberi kesempatan waktu yang sebenarnya hitungannya sama, tetapi sepertinya berbeda. Gitu. Kados kalau ngatamke Quran, sing pun apal, sing pun paham, sampun biasa ngamalaken 5 menit mawon pun sak juz. Kalau kita di musola-musola 10 orang saja 1 jam. Jadi 1 juz 1 jam. Ini berarti apa bedanya loh, waktu ini podo. Kok sing meraih amalan kok benten. Jadi kemudian bagi orang-orang beriman wal mu'minuna qatafiha. Orang-orang beriman itu bisa memanen di bulan Ramadan, maksudnya adalah jadiru, dia akan bersegera untuk meraih amalan-amalan itu. Apalagi kalau dia menyadari sudah sekian umurnya tapi kadang-kadang masih berbuat dosa, ngoten nggih Bu? Kedzaliman terutama ingkang asring kalau sampai akan teng majlis-majlis pengaosan. Niku yang terbanyak adalah antara suami dan istri dan suaminya. Dosa yang terbanyak niku pergaulan antara suami dan istri. Gitu Bu. Ning saben dalu jenengan nyuwun ngapura mboten Bu? Disi-disian minta maaf napa mboten Pak? Disi-disian setiap malam sebelum tidur mapan tenggen tempat tidur itu kalau bisa saling mendahului untuk minta maaf. Niku jaminan keluarganipun badhe sakinah mawaddah warahmah. Dumugi kaken-kaken ninen-ninen dumugi abadi sampai nanti di alam surga insyaallah sareng-sareng. Maka apalagi apabila dia menyadari kalau dia banyak berbuat dosa, jadiru biman sauda sahifatihi bidzunubihi, mestinya untuk bersegera orang yang catatan amalnya itu banyak titik hitamnya, maksudnya banyak berbuat dosa. Yabidhuha bit taubah, untuk bisa segera memutihkannya dengan taubat. Fi hadzal syahri wa biman dhayya umurahu. Di bulan itu Ramadan, di bulan ini yakni datangnya nanti bulan Ramadan, sempatan untuk memutihkan catatan amal. Bagi orang-orang yang suka menyepelekan sisa waktunya, dhayya umurahu fil batalah, dalam keadaan
melalaikan atau biasa ya mengerjakan suatu kelalaian, boten tekun ibadah, malah keporo kathah maksiatipun semakin tua semakin menjadi kadang-kadang ya. Semakin tua semakin tidak bisa mengendalikan emosi. Nih kadang-kadang ya ngoten niku. Maka dikategorikan sebagai ya biman dhayyi'a fil batolati. Ya. Jadi dia menyia-nyiakan ya, sisa umurnya untuk suatu kelalaian. Mestinya ayyaghtanim fihi ma baqiya minal umuri. Mestinya dia ya segera memanfaatkan ya Ramadan yang datang itu dari memanfaatkan sebaik-baiknya sisa waktu dari umurnya untuk meraih ya maghfirah, rahmat dan juga keberkahan bulan Ramadan. Nggih. Mekaten nggih mila wonten doa nggih teng wulan Sa'ban niki ngadah-ngadahaken doa Allahumma salimni min Ramadan. Nggih. Allahumma salimni min Ramadan. Ya Allah mugi kula dipun dumbuhaaken wonten wulan Ramadan. Wa salim Ramadhana li. Wa salim Ramadhana li, dan sampaikanlah Ramadan ya untukku. Wa tasallamhu ya, minni mutaqabbala. Wa tasallamhu minni mutaqabbala. Dan ya, mudah-mudahan ibadahku nanti di bulan Ramadan ya menika dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala ya. Jadi di bulan-bulan Sya'ban kita mengharap supaya betul-betul dipun dumugiaken ya wonten bulan Ramadan ya. Karena ya mangke nggih menawi kita napa melihat keadaan-keadaan ya umat menika, umat manusia menika kadang-kadang nggih Ramadan kantun sedinten pun dipundhut dening Allah Subhanahu wa taala nggih. Nah niki niku nggih bagian takdir dan ketentuannya. Anamung ya kita saged nyuwun dumateng Allah ya termasuk penundaan ya ajal menika kanthi ndonga Bu. Ya, banyak berdoa kepada Allah supaya diberi taufik yakni penyesuaian untuk bisa menemui bulan Ramadan. Nggih, bila bulan Ramadan menika ya, bulan sing dipun ajeng-ajeng dening para sahabat 6 bulan sebelumnya. Menawi pun mlebet bulan Sya'ban ngeten niki, para sahabat menika hatinya bahagia sekali. Nggih. Kira-kira dados beban napa remen sangat, Bu? Remen nggih, alhamdulillah ya. Sebentar lagi Ramadan sehingga ucapanipun marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan, selamat datang Ramadan. Jadi jangan membayangkan kone awan ngelih lemes awake ampun dibayangke ngoten niku. Tetapi ditanamkan di dalam hatinya ya Allah alhamdulillah rasa syukur ya. Bahkan kita selalu mengucapkan Allahumma salimni min Ramadan. Ya Allah ya, sampaikan aku dengan selamat ya, di bulan Ramadan. Wasallim Ramadhana li ya, dan sampaikan Ramadan kepadaku. Wa tasallamhu minni mutaqabbala ya, dan ya, semoga di bulan Ramadan ibadahku ya, engkau terima ya Allah. Ngoten nggih. Niki yang diriwayatkan oleh Ubadah Ibnu Somit Rasulullah SAW nate ndonga ingkang kados mangkaten menika. Jamaah pangaosan rahimakumullah. Kita tansah mbetahaken rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Wonten setunggal riwayat, wonten setunggal riwayat inggih saking Muawiyah bin Qurrah qala Abdullah ibnu Mas'ud radhiyallahu an arba'u ayati fi suratin nisa khairum minad dunya jami'a nggih wonten sekawan ayat ting surah An-Nisa ingkang langkung sae ketimbang donya saisine nggih wonten sekawan ayat ting surah An-Nisa yang itu kalau dibandingkan dengan dunia seisinya, dunia seluruhnya ndak wonten tiyang gadai
perbendaharaan kekayaan dunia seisinya. Nah, ternyata ya, kita bisa memilikinya, bahkan itu lebih berharga, lebih berharga. Napa niku 4 ayat wonten surah An-Nisa ingkang nomor 1. Inggih menika wonten surah An-Nisa ayat 58. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innallaha la yaghfiru ay yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha wa may yusyrik billahi faqad iftara itsman azima. Ya. Wa may yusyrik billahi faqad iftara itsman azima. Ya. Sesungguhnya Allah tidak mengampuni dosa-dosa mempersekutukannya, dosa syirik. Tidak diampuni oleh Allah kalau dia tidak segera bertaubat, ya, artinya mati dalam keadaan masih mensekutukan Allah. Niku tidak mendapatkan ampunan dari Allah. Wa yaghfiru ma duna dzalik, dan Allah mengampuni dosa-dosa selain syirik liman yasha, kepada orang-orang yang dikehendaki oleh Allah. Wa may yusyrik billah, dan siapa yang mensekutukan Allah, ya, mempersekutukan Allah dengan sesuatu, ya, artinya nanti harus mengetahui apa itu perbuatan musyrik. Ada syirkul akbar, syirkul asghar, ada syirkul khaufi, ada syirik yang besar, ada syirik yang kecil, dan ada syirik yang tersembunyi. Biasanya disebut nanti dalam kitab-kitab tauhid. Nggih, monggo dipun napa sinaoni, nggih. Maka siapa yang mensekutukan Allah dengan sesuatu, faqad iftara itsman azima, maka sungguh dia telah berbuat dosa yang sangat besar. Ya, artinya dosa yang sangat besar itu dosa yang tidak diampuni oleh Allah kecuali dia sebelum meninggal bertaubat kepada Allah SWT. Dengan ayat ini, satu ayat ini surah An-Nisa, kita diberi harapan, diberi rahmat oleh Allah, ya, atas ampunannya, sing penting ora syirik. Kemudian yang kedua, ya, disebutkan di dalam surah An-Nisa ayat 64. Walau annahum idzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah wastaghfara lahumur rasul lawajadullaha tawwabar rahima. Kalau sekiranya dan sungguh sekiranya orang-orang kafir niku, orang-orang yang telah mendolimi dirinya sendiri, ja'uka, datang kepada kamu wahai Muhammad, datang sowan wonten, ya, griyanipun Kanjeng Nabi, fastaghfirullah, apa kedatangannya bermaksud untuk memohon ampunan kepada Allah, ya, untuk bertaubat, wastaghfara lahumur rasul, maka Rasulullah akan menerima dan memohonkan ampunan kepada Allah Subhanahu wa taala. Lawajadullaha tawwabar rahima, maka mereka akan mendapati, bahkan di situ ada lam taukidnya, pasti, ya, pasti mereka akan mendapati bahwa Allah akan menerima taubatnya dan Allah Maha Penyayang. Allah menika ngelimpahaken rahmatipun dateng kawulanipun ingkang purun taubat. Kesempatan kangge kita sedaya mlebet wulan Sya'ban, bulan yang juga disebut sebagai bulan yang suci, bulan yang di dalamnya ketika beribadah maka juga akan dilipat gandakan pahalanya, untuk kemudian sebagai persiapan kita menghadapi bulan Ramadan. Lajeng kita kok ngatahaken taubat napa melih ketika masuk pertengahan bulan Sya'ban, nggih, mangke milai nggih menjelang maghrib, ya, malam Jumat, ya, estunipun
dipun wastani hari Jumat niku dumugi Sabtu enjang saderengipun mlethek ing srengenge. Dari Kamis sore waktu maghrib sampai Sabtu pagi ya, matahari terbit niku dipun wastani hari Jumat ya. Bahkan malaikat Jibril pernah datang kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Waktu itu membawa mir'atun baydha, ya, membawa cermin yang putih. Ya. Di dalamnya ada nuktatus sauda, ada titik hitam. Sehingga Rasulullah tanglet, ingkang panjenengan beton niku napa? Ya. Ana cermin putih kok onten titik hitam niku maksude napa? Ya. Sesungguhnya mir'atu baydha wa nuktatus sauda, ya, cermin yang putih dan ada titik hitamnya di cermin itu adalah hari Jumat. Ya. Hari Jumat yang di dalamnya titik hitam itu adalah as-sa'ah, ada waktu-waktu an-nafahat ingkang istimewa, Bu. Nggih, nek dinten Jumat niku aja dianggep padha wae karo dina-dina liyane. Nggih, karena di situ sayyidil ayam disebutkan bagi orang-orang beriman dan orang-orang yang mengikuti kamu dari kalangan Yahudi dan Nasrani, artinya mengikuti Rasulullah kemudian masuk Islam. Apabila dia kemudian berdoa kepada Allah meminta sesuatu kebaikan, maka pasti akan diijabahi oleh Allah. Dan apabila dia meminta kepada Allah supaya dijauhkan dari sesuatu yang membahayakan, maka akan diijabahi, ya, akan dikabulkan oleh Allah untuk dijauhkan dari sesuatu yang membahayakan. Ya. Jadi istimewane dadi wong iman, dadi wong Islam ngeten iki. Ya. Setiap satu pekan sekali ada hari dan waktu-waktu yang istimewa. Ning boten dipun tingkasaken, Bu. Jam piro niku ngoten, wekdal wayahe kapan, hanya ciri-ciri nggih menjelang maghrib niku waktu istimewa nggih, mangke ya, antara maghrib dumugi isya nggih waktu istimewa, antara adzan dan iqomat nggih waktu istimewa, ba'da subuh dan sebelum subuh, saat-saat menjelang subuh niku nggih waktu ingkang istimewa. Ya, kemudian waktu ba'da subuh sampai matahari terbit juga disebut waktu istimewa. Nanti juga ada waktu akhir dari sholat duha, niku nggih waktu istimewa. Nih Jumatan, ya, saat-saat ya, nanti antara adzan dan iqomat nggih waktu istimewa. Saat ya, khotib duduk di antara dua khutbah, niku nggih waktu istimewa. Ya. Lah nek pancen arek nyuwun batek tenan penyuwunane ya wis dicegat saking ya, Kemis maghrib niku, Kemis sonten ya, dumugi Sabtu enjangan ngeten niku damel ngibadah nyuwun dumateng Allah SWT. Insyaallah mboten kliwat saking wekdal ingkang nafakat ya, as-saah, waktu yang istimewa. Nah, alhamdulillah insyaallah kita dipun panggihaken mangke sing jenengane nisfu Sa'ban niku kok pas malam Jumat. Masya Allah niki anugerah nikmat yang luar biasa supados kita kaparingan rahmat saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Ingkang nomor 3 inggih menika surah An-Nisa ayat 3 dosa setunggal. Ayat 3 dosa setunggal. In tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffiru ankum sayyi'atikum wa nudkhilukum mudkhalan karima. Jika kamu menjauhi perbuatan-perbuatan dosa besar, in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu, dari apa yang dilarang untuk mengerjakannya, maka nukaffir ankum niku maksudipun ya, bukan hanya sekedar dihindarkan, tetapi ya, dihapus, maka akan dihapus darimu sayyiatikum, perbuatan-perbuatan jahatmu. Ibu-ibu nanti jahat kali garwane napa mboten, Bu? Mboten, Bu. Jenengan kira-kira nek mapan sare niku sok izin kali garwane mboten? Sok izin gitu.
Kalau tak mapan riyen nggih Pak ngoten. Mboten, niku berarti jahat niku Bu. Niku jahat kali garwane niku. Nggih. Paling boten niku nyuwun ridhone utawi paling boten nggih pun nate diikrarke ngoten nggih. Pokoke nggih Pak, nek kula pun ngantuk jenengan dereng kundur utawa jenengan dereng ngantuk, kula nek mapan riyin niku dimaklumi di ngapura nggih ngoten. Kula nyuwun ijine nyuwun ridhone. Niku sakderenge pun ikrar ngoten. Nek mboten nate ikrar ngoten tok teko-teko mapan piyambak tanpa izine niku jahat Bu. Sebagai istri yang jahat kepada suaminya. Perbuatan yang buruk, buruk kepada suaminya. Nggih. Kayane mboten kaos nggih Bu, ngeten niku nggih. Lah nggih. Niku sedaya badhe dipun lebur, badhe dipun hapus kejahatan-kejahatan niku, nggih. Tapi nggih ngoten niku ampun dibolan baleni ngeten. Jadi setelah Ramadan mangke balik ngoten niku malih nggih. Mangke lajeng napa ya. Nggih istilahipun ya, Allah akan mengampuni dosa-dosa seorang hamba niku menawi estu mangke ngleksanakaken tigang perkawis. Salah setunggalipun sing paling abot, sing paling jelimet niku ingkang gayutan kalih sesami Bu. Dosa yang berhubungan dengan sesama itu perhitungan hisabnya lebih sulit dan lebih jelimet. Nggih. Mila mangga mangke napa dipun teliti di muhasabai. Kalau dosa kita kepada Allah ya itu dengan taubat menghentikan perbuatannya, beristighfar, insya Allah mangke napa ya yukafir ankum sayyiatikum ya, akan dihapus perbuatan-perbuatan jahatmu itu ya, wa nudkhilukum mudkhalan karima ya, dan akan ya, dimasukkan kalian ke dalam ya, tempat masuk yang mulia napa niku yakni ya berdasarkan napa istilahipun janji Allah Subhanahu wa taala al jannah ya, dimasukkan ke surga ya. Nah purun tobat, purun nglirani. Lah mangke insyaallah ya dipun bahas tobat ki carane priye. Ada kategori-kategori tersendiri. Jadi tobat tidak cukup istighfar, tidak cukup ya dia kemudian ya menghentikan perbuatan buruknya yang berkaitan dosanya kepada Allah ya, tetapi juga harus menghentikan keburukannya dan meminta maaf kepada sesama manusia. Nggih. Niki yang ketiga ya, yang ketiga. Kemudian yang keempat surah An-Nisa ayat 110. Wa may ya'mal su'an aw yadhlim nafsahu thumma yastaghfirillah yajidillaha ghafurur rahima. Dan siapa yang beramal ya, dengan amal yang bentuknya kejahatan ya, atau perbuatan dosa maksudipun ya, au yadhlim nafsahu atau mendolimi dirinya sendiri, thumma yastaghfirillah kemudian mau beristighfar, memohon ampun kepada Allah, yajidillaha ghafurur rahima, maka ya, kalian akan mendapatkan bahwa Allah Maha Pengampun dan Maha Penyayang. Jadi, dari kesimpulan ayat-ayat menika estunipun ingkang kita pikajengaken inggih rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. 4 ayat di dalam surah An-Nisa itu lebih baik daripada dunia seisinya. Maknanya rahmat dan kasih sayang Allah, ampunan Allah itu lebih baik daripada harta kekayaan dunia seisinya. Tiwas ndidit akeh sugih mlegedu ning kok nyarak kemawon. Perbuatannya itu ora peduli terhadap sesama, suka dolim kepada Allah, melanggar perintah dan seluruh larangan-larangannya tidak diperdulikannya. Niki bondone malah arek dadi mawone neraka. Naudzubillah min dzalik nggih. Mugi-mugi kita nggadahi bondo donya, kekayaan rezeki saking ngarsanipun Allah menika panci damel srana sangu ngibadah ketaatan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Mila insyaallah ya menawi kita purun taubat,
nggih, lan kita ugi nggih tansah ngajeng-ajeng syafaatipun nggih Allah ingkang dipun paringaken dhateng Kanjeng Nabi. Ya, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam badhe maringi syafaat dhateng kita sedaya. Kados riwayat hadis saking Jabir bin Abdullah ya, Al-Ansari radhiyallahu anhuma. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala syafaati li ahlil kabair min ummati. Syafaatku akan aku berikan kepada orang-orang yang suka berbuat dosa besar dari kalangan umatku. Nek dhewe niku tetep diakoni umate Kanjeng Nabi. Nggih senajan teng donya sakmenika kadang-kadang nggih mboten jarak tetep tumindak dosa. Ning kadang-kadang nggih kalih jarak barang gitu. Jane ora jarak, ning kadang-kadang nggih jarak nggih. Nah, kemudian ya, itu janji Rasulullah juga diterangkan oleh Jabir bin Abdullah. Man lam yakun ahlil kabair. Jane wong kuwi nek ora tau tumindak dosa gedhe, famalahu wali syafaati, yakni la yahtaju ila syafaah. Jane wis ora butuh kalih syafaat niku. Maksudnya ya, dia akan dijamin ya akan mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Ning dhewe kados-kados nggih napa melih alam ingkang kados ngaten nggih pun kathah risakipun nggih. Pergaulan kebanyakan manusia menika senenge datang kerisaan-kerisaan ya. Tidak bisa atau sulit menghindar dari perbuatan-perbuatan dosa ya. Paling ora kecipratan ngoten niku. Kecipratan dosa niku. Yo dhewe akhire yo melu-melu gitu. Paling ora ndeleng wong tumindak dosa ning meneng wae. Niku nggih termasuk perbuatan dosa ya. Maka ya kalau orang sekiranya bisa menghindar dari perbuatan dosa-dosa besar itu, sebenarnya dia sudah tidak butuh syafaat. Mila sinten ingkang boten mengakui syafaat Kanjeng Nabi, niku boten badhe kaparingan syafaat. Artinya ya, dalam riwayat Anas bin Malik ngantos dipun ngendikaken syafaati li ahlil kabair min ummati man kadzdzaba. Siapa yang mendustakan syafaatnya Nabi Muhammad SAW, man kadzdzaba biha lam yanalha, maka dia tidak akan mendapatkan syafaat itu. Nah, ciri tiang ingkang mendustakan syafaat Rasulullah SAW niku napa? Boten sregep solawat di antara cirinya. Boten purun solawat Bu. Kalau disebut nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kedahe ngoten ning ora gelem. Tidak mau mengucapkan sholawat, tidak mengikuti sunnah-sunnah Nabi, wonten sunnah Nabi malah dianggap Allah ora umum. Masyarakat ora do ngamalke ngono iku. Lho niki sunah Pak. Niki dicontohi Kanjeng Nabi. Lah iku lak mbiyen. Kadang-kadang alasane niku werna-werna ya supaya dia menghindar dari sunnah-sunnah Nabi. Padahal sinten ingkang ya menentang dan menghindar dari sunnah Nabi niku mangke mboten kaparingan syafaat. Ya naudzubillah min dzalik. Nah, salajengipun kesempatan itu adalah nikmat yang luar biasa. Napa melih dhewe pun diparingi tondo-tondo. Nggih. Salah satu tandanya adalah rambut yang sudah memulai memutih ya. Jadi maune meng sithik siji loro kok njur tambah melih tambah umur tambah kathah napa semakin berkurang Bu sing jenengane uban niku tambah kathah nggih nggih akhire malah wis ora ana irenge blas njur disemir nggih Bu nggih ibu-ibu sih kepengin disemir mboten mboten nek tesih nem biasanya tetap nyuwun disemir nggih nggih. Kalau walaupun sudah tua ning garwane kok kepengin disemir niku nggih kudu dituruti Bu. Nek jenengan nek disemir kayane ora njuk tuwa banget. Misale dingotenke kalih garwane nggih dituruti mawon Bu. Ning ampun sing ireng warnane ngoten. Lho nek mboten ireng njuk pripun mangke nek warnane ijo. Malah mboten pantes nggih. Artinya walaupun ada ikhtilaf nggih cara pandang tentang hadis tersebut.
Ya, ada sebagian yang menyatakan kenapa tidak boleh hitam karena kebanyakan orang Arab saat itu kan rambutnya pirang ya, kemerah-merahan ya. Jur nek direng niku berarti mangke tidak sesuai umumnya gitu ya. Tetapi ada yang memaknai itu ya konteks hadisnya larangan. Larangan tidak boleh warna hitam. Ya wis golek liyane sing ireng. Mungkin ya ono irenge ning napa? Nah, hitamnya kemerah-merahan. Niku kan mboten cetha ireng. Paling mboten ngoten ya. Tapi kalau suaminya memang ridho wis lah ora usah ya, tetap napa ora bakal surut tresnane aku misalnya pun saya tetap akan menyayangimu walaupun rambutmu sudah putih semua katanya. Niku luar biasa ya. Niku estunipun niku tondo-tondo saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ya. Dipun ngendika akan riwayat saking ya Umar Ibnul Khattab radhiyallahu an. Pedal semanten sowan wonten griyanipun Kanjeng Nabi. Nggih. Lajeng Rasulullah dalam keadaan menangis. Nggih. Rasulullah nembe menangis, Umar menika mangertos, lajeng tanglet mayabkika. Kanjeng Nabi nopo perkawis ingkang dadosaken panjenengan menika nangis muwur ya Rasulullah. Kala Rasulullah maringi jawaban, ja'ani Jibril alaihi salam. Wis ya entes wae teko Jibril ya. Wa qala innallaha yastahyi ayyu adziba ahadan qad saba fil Islam. Sesungguhnya Allah malu untuk menyiksa seseorang yang dia dalam keadaan diberi kesempatan sampai rambutnya memutih dalam Islam. Artinya rambutnya sudah memutih ning tetap istiqomah ya, melaksanakan ajaran Islam. Fakaifa la yastahyi man saba fil Islam ya, ayaksiyallahu ta'ala. Maka bagaimana seorang itu tidak malu ya, ketika dia sudah beruban di dalam Islam kok tetap durhaka kepada Allah Ta'ala dengan berbuat maksiat. Rambutnya wis putih, ning kok isih seneng nyentak-nyentak. Pripun Pak? Kadang niku sok gampil salah paham, opo sithik kali istrine niku nyentak. Sok ngerti ngoten nggih mboten Bu? Nggih. Mboten. Alhamdulillah. Berarti niki pengaruh ngaos rebunan pun luar biasa nggih. Ya. Artinya kadang-kadang orang tidak malu ketika berbuat maksiat walaupun rambutnya sudah memutih. Nek wis putih rambut iki aja pisan-pisan tumindak maksiat ngoten maksudipun. Harusnya malu, ya, malu, ya. Kemudian ya, ungdur ya, bagaimana ya, lihatlah ya, keadaan orang-orang yang berbuat maksiat padahal rambutnya sudah memutih. Qala al-Faqih rahimahullah, Imam Al-Laith menika maringi ketingkasan ngenani hadis menika. Fal wajibu ala syekh ayya'rifa hadhil karamah. Ya. Bagi para syekh yang sepuh, ingkang pun sepuh rambutnya yang sudah mulai memutih, ya, itu mestinya mengenal, mengetahui karomah menika. Ya. Estunipun rambut memutih itu karomah. Maksud karomah niku kemuliaan saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Wa yaskurullah, dan bersyukur kepada Allah. Wa yastahyi minallahi azza wa jalla, dan dia mesti harus malu kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa yastahyi minal karamil katibin, dan dia mesti malu kepada malaikat yang suka mencatat amalnya. Wa yamtani'u anil ma'asi, dan mencegah dirinya dari perbuatan maksiat. Wa yakunu mukbilan ala ta'atillah, dan dia menjadi orang yang semangat, semakin semangat untuk mentaati Allah Subhanahu wa taala. Fa innahu la yadri mata ya'ti ajaluhu, maka sungguhnya dia tidak tahu kapan ajal itu menjemputnya, kapan ajal itu datang kepada dirinya. Sehingga ya, yang terakhir nih pun jam 9 gitu, mboten kraos ya. Sungguhnya
ada contoh seorang ulama besar ahli ibadah, ya, beliau ahli makrifat. Ahli makrifat niku ning ibadah pun saged wusul, Bu. Saged khusuk seolah-olah dalam sholatnya bisa melihat wajah Allah Subhanahu wa taala. Bahkan seolah-olah selalu di depannya niku wonten swarga lan neraka, ngoten. Niku tiyang makrifat ngoten niku, ya. Sehingga dia sekali-kali tidak akan pernah, ya, mendekati, ya, jalan yang menuju neraka. Dia akan selalu menghadap kepada jalan yang menuju surga. Ya, inggih menika, ya, seorang ulama, ya, ahli sufi yang terkenal yang disebut dengan, ya, As-Sibli, ya, Imam As-Sibli, atau seorang yang dikenal dengan nama Abu Bakar, ya, Du'aif bin Jahdar, ya, As-Sibli. Beliau adalah muridnya, ya, Imam Junaid al-Baghdadi. Ya, umurnya atau usianya sampai 87 tahun, ya. Beliau wafat tahun 334 Hijrah. Ya, mengalami masa tabi'ut tabi'in dan kemudian masa, ya, khalaf, generasi setelahnya. Ya. Ada satu riwayat dipun ngendikaken ngaten, suila Sibli, ya, ba'da mautihi an halati fil manami. Ya. Nate ngimpi ning sedo, Bu. Jenengan nate, Bu, ngimpi sedo. Ngimpi meninggal dunia. Ya. Ketika beliau meninggal dunia, kemudian ada pertanyaan-pertanyaan dari Allah Subhanahu wa taala dan kemudian dia bisa menjawabnya. Ya. Faqala qala Allahu li, Allah berfirman bertanya kepadaku, ya Abu Bakrin, atadri bima ghafartu laka, ngerti ora kowe kenapa tak paringi maghfirah, kenapa wis tak lebur dosa-dosamu. Ya. Kultu, dia jawab, As-Sibli jawab, bisolihi amali, ya, menika keranten amal soleh kula. Ya. Allah berfirman, la, ora krana kuwi. Ya. Kultu, kemudian, ya, As-Sibli jawab, bi ikhlasi, ya, ubudiyati, ya Allah, nek mboten ngoten berarti keranten ikhlas kula anggen kula ngibadah dumateng paduka. Qala la, ora krana kuwi. Ya. Kultu, ya, kemudian dia menjawab lagi, bi haji wa saumi wa sholati. Nek mboten ngoten berarti keranten kula pun haji, kula pun, ya, saum pun, kula pun salat. Qala la, ora krana kuwi. Ya. Kultu bi hijrati lis-sholihin wa li talibil ilmi. Nek mboten ngoten berarti keranten kula purun hijrah. Ya, wone saking griyanipun Mesir, hijrah dumugi Basrah, dumugi Irak. Inggih badhe hadir wonten majelis taklim badhe ngaos. Keranten kula hadir wonten majelis taklim saking Mesir dumugi Baghdad, ya, manggi tiyang saleh. Ya, qala la, Allah berfirman, ora krana kuwi. Qultu, ilahi fabima, ya Allah, kula kok dipun paringi maghfirah lajeng keranten napa? Fabima, ngoten. Lajeng Allah berfirman, atadzkuru khina kunta tamsi fi darbi Baghdad. Kowe eling ora biyen, ya, pas tindak teng Baghdad. Kowe mlaku ning Baghdad, ya, fawajatta hirratan. Kowe nemoni ana kucing, ya, saghiratan sing isih cilik, qad afaha albardu, dia menjadi lemah karena kedinginan. Kucing ini, ya, ana udan kedinginan, ya, kemudian dia mojok, ya, dalam kondisi lemah. Ya. Wahya tanzawi min siddatihi. Kucing kuwi ngantek ndrodok awake menggigil karena kedinginan. Fa'akhattaha, ya, fawajatta hiratan saghiratan. Maka ketika kamu menemui kucing yang kecil itu, yang dalam keadaan seperti itu, kok jupuk, kok gendong, ya, rahmatan laha, ya, kok kasih, jadi napa peluk dengan jubahnya, dilapi, jadi napa diangeti ngangge jubahnya, wa adkhaltaha fi farwin, ya, yang kemudian dia
angeti ngangge kain wul. Kana alaika wiqayatalaha. Fakultu na'am. Kui mergane kui melindungi kucing yang sedang kedinginan dalam kondisi lemah ya. Mungkin nggih dhewe sok manggi ngoten niku nggih Bu ya. Faqala ta'ala bi rahmatika litil kal hirrati rahmatuka ya. Ya krana kuwi lho amalmu sing gelem tresnani menyayangi kucing kuwi lho ya. Njur tak paringi rahmatku, njur tak lebur dosamu. Ngoten nggih, masyaallah nggih. Jadi semua perbuatan baiknya tadi ya juga mendatangkan rahmat, tetapi rahmat yang terpenting lagi adalah ketika menumbuhkan rasa kasih dan sayang kepada makhluknya Allah Subhanahu wa taala. Napa melih kok dateng istrinipun, napa melih kok dateng garwanipun nggih Bu. Wong karo kucing wae kaya mengkono. Itu yang bisa mendatangkan rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Mekaten ingkang saged kita aturaken keranten wektalipun nggih. Mugi-mugi kita sedaya sagedipun panggihaken dhateng wulan Ramadan. Ramadan menghampiri kita lan sedaya pengibadahan kita mangke wonten ing wulan Ramadan saged katampi wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Dan jangan lupa mari kita perhatikan untuk banyak mendekat, banyak tilawah Quran, banyak sholat, dan jangan lupa untuk paling tidak sehari atau 2 hari ya, paling tidak nggih, paling sithik sedina apa rong dina ing wulan Sa'ban niku tau poso. Nah, nanti kalau dipaske tenggen pas nisfu Sa'ban nggih sae mawon. Sing penting mboten mengkhususkan harus nek poso ki kudu dina pertengahane wulan Sa'ban. Tidak mengharuskan seperti itu artinya di bulan Sa'ban juga mencontoh Kanjeng Nabi menika nggih ngata-ngataken saum teng wulan Sa'ban. Hamdan syakirin, hamdan naimin, hamdan yuafi ni'amah wa yukaffi mazidah, ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi sultanik. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lana walil mu'minina wal mu'minat wa alif baina qulubihim wa aslih dzata bainihim wansurhum ala aduwika wa aduwihim. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladziina amanu. Rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana fa'amanna bima anzalta wattaba'na ar-rasula faktubna ma'asy syahidin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahumma sallimni min Ramadan wa sallim Ramadhana li wa tasallamhu minni mutaqabbala. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana taqabbal minna salatana wa ruku'ana wa sujudana wa tilawatina wa siyamana wa jami'a ibadatina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Menawi wonten kelenta-kelentunipun nyun king paksami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.